Desgraciadamente para ti, hoy tengo un mal día. Round 1. Fight. Parece que estás a punto de perder. Great. Round 2. Fight. Justo el que tenía que confesar. Come on. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Parece que estás a punto de perder. ¡Apártate! Great. Final round. Fight. Tenía que confesar. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Ya.
mas não tem alma.